Et de monstres en herbe et de potaches ivres. Les spirales d'encens et les accords de lutte signalent ton entrée au temple de mémoire, et ton nom radieux chantera dans la gloire parce que tu m'aimas ainsi qu'il le fallut. Les femmes te verront, grand jeune homme très fort, très beau d'une beauté paysanne et rusée, très désirable d'une indolence causée. L'histoire t'a sculpté triomphant de la mort et jusqu'aux purs excès jouissant de la vie, tes pieds blancs posés sur la tête de l'envie.
Paul Verlaine, à Rimbaud, Londres, dimanche 12 décembre 75. Mon cher ami, je ne t'ai pas écrit, contrairement à ma promesse, si j'ai bonne mémoire, parce que j'attendais, je te l'avouerai, l'être de toi enfin satisfaisante. Rien reçu, rien répondu. Aujourd'hui, je romps ce long silence pour te confirmer tout ce que je t'écrivais il y a environ 2 mois. Le même, toujours. Religieux, strictement, parce que c'est la seule chose intelligente et bonne. Tout le reste est duperie, méchanceté, sottise. L'Église a fait la civilisation moderne, la science, la littérature. Elle a fait la France, particulièrement, et la France meurt d'avoir rompu avec elle. C'est assez clair. Et l'Église aussi fait les hommes. Elle les crée. Je m'étonne que tu ne vois pas ça, c'est frappant. J'ai eu le temps, en 18 mois, d'y penser, d'y repenser, et je t'assure que j'y tiens comme à la seule planche. Et 7 mois passés chez les protestants m'ont confirmé dans mon catholicisme, dans mon légitimisme, dans mon courage résigné. Résigné par l'excellente raison que je me sens, que je me vois puni, humilié justement, et que plus sévère est la leçon, plus grande est la grâce et l'obligation d'y répondre. Il est impossible que tu puisses t'imaginer que c'est de ma part pose ou prétexte. Et quant à ce que tu m'écrivais, je ne me rappelle plus bien les termes. Modification du même individu sensitif, rubbish, potarada, blague et fatradine de pélétan et autres souvaqueries. Donc, le même, toujours. La même affection modifiée pour toi. Je te voudrais tant éclairé, réfléchissant. Ce m'est un si grand chagrin de te voir en des voies idiote. Toi si intelligent, si prêt, bien que ça puisse t'étonner. J'en appelle à ton dégoût lui-même de tout et de tous. À ta perpétuelle colère contre chaque chose. Juste au fond, cette colère, bien qu'inconsciente du pourquoi. Quant à la question d'argent, tu ne peux pas sérieusement ne pas reconnaître que je suis l'homme généreux en personne. C'est une de mes très rares qualités ou une de mes très nombreuses fautes, comme tu voudras. Mais étant donné, et d'abord mon besoin de réparer un tant soit peu, à force de petites économies, les brèches énormes faites à mon menu à voir par notre vie absurde et honteuse d'il y a 3 ans, et la pensée de mon fils, et enfin... Tu dois comprendre à merveille que je ne puis t'entretenir. Où irait mon argent? À des filles, à des cabaretiers, le son de piano, quelle colle! Est-ce que ta mère ne consentirait pas à t'en payer, voyons donc? Tu m'as écrit en avril des lettres trop significatives de villes, de méchants desseins, pour que je me risque à te donner mon adresse, bien qu'au fond, toute tentative de nuire soit ridicule et d'avance impuissante, et qu'en outre, il y serait, je t'en préviens, à répliquer légalement, pièce en main. Mais j'écarte cette odieuse hypothèse. C'est, j'en suis sûr, quelques caprices fugitifs de toi, quelques malheureux accidents cérébraux qu'un peu de réflexion aura dissipé. Encore prudence et mère de sûreté, et tu n'auras mon adresse que quand je serai sûr de toi. C'est pourquoi j'ai prié Delahaye de ne pas te donner mon adresse, et le charge, s'il veut bien, d'être assez bon pour me faire parvenir toute lettre tienne. Allons. Un bon mouvement, un peu de cœur, que diable, de considération et d'affection pour un qui restera toujours, et tu le sais, ton bien cordial, Paul Verlaine.
Ah, qu'il s'en aille, lui, la gorge cravatée de honte, ruminant toujours mon ennui doux, comme le sucre sous la denture gâtée, telle que la chienne après la sonnée hier toutou, les chansons que l'on nous parle, l'entraille emportée. Le juste resté droit sur ses hanches solides, un rayon lui dorait l'épaule. Des sueurs me prirent. Tu veux voir rutiner les bolides et debout écouter bourdonner les fleurs d'astres lactés et les essaims d'astéroïdes. Par tes farces de nuit, ton front et tes pieds. Oh, juste, il faut venir à toi. Dis ta prière, la bouche dans ton drap doucement expirée. Et si quelque égaré choque ton austière, dis frère, va plus loin, je suis estropié. Et le juste restait debout dans l'épouvante bleuâtre des gazons après le soleil mort. Alors, mettrais-tu tes genouillères en vente? Oh vieillard! Pèlerin sacré, barde d'Armor, pleureur des oliviers, meurt de la pitié cante, barde de la famille et point de la cité, croyant très doux, oh cœur tombé dans les calices, majesté, vertu, amour et cécité, juste, plus bête et plus dégoûtant que l'hélice, je suis celui qui souffre. Et qui s'est révolté. Et ça me fait pleurer sur mon ventre. Oh stupide, et bien rire, espoir fameux de ton pardon. Je suis maudit, tu sais. Je suis saoul, fou, livide. Ce que tu veux, mais va te coucher, voyons donc. Juste, je ne veux rien à ton cerveau torpide. C'est toi, le juste, enfin, le juste, c'est assez. C'est vrai que ta tendresse et ta raison sereine reniflent dans la nuit comme des cétacés, que tu te fais proscrire et dégoises tes traînes sur d'effroyables becs de canne fracassés. Et c'est toi, l'œil de Dieu, le lâche. Quand les plantes froides des pieds divins passeraient sur nos coups, tu es lâche. Oh, ton front qui fourmille de honte. Socrate et Jésus, saint et juste, tes goûts. Respectez le maudit suprême aux nuits sanglantes. J'avais crié cela sur la terre, et la nuit, calme et blanche, occupait les cieux pendant ma fièvre. Je relevais mon front, le fantôme avait fui, emportant l'ironie atroce de ma lèvre. Vent nocturne, venez au maudit, parlez-lui. Cependant que, silencieux, sous les pilastres d'azur, allongeant les comètes et les nœuds d'univers, remuant énorme sans désastre, l'ordre, éternel crieur, rame aux cieux lumineux, et de sa drague en feu laisse filer les astres. Qu'il s'en aille, lui, la gorge cravatée de honte, ruminant toujours mon ennui, doux comme le sucre sur la denture gâtée, telle que la chienne après l'assaut des fiers toutous, les chansons flandent ou par une entraille emportée. Qu'ils disent charité crasseuse et progrès, j'exècre tous ces yeux de chinois bedaines, puis qui chantent nana comme un tas d'enfants près de idiot doux, chanson soudaine. Oh juste, nous chirons dans vos ventres de craie.
força intraitable, sur qui se referme toujours le bail. Je visitais les auberges et les garnis qui leur est sacré par son séjour. Je voyais avec son idée le ciel bleu et le travail fleuri de la campagne. Je flairais sa fatalité dans les villes. Il avait plus de force qu'un saint, plus de bon sens qu'un voyageur. Et lui, lui seul pour témoin de sa gloire et de sa raison. Sur les routes, par les nuits d'hiver, sans gîte, sans habit, sans pain, une voix étreignait mon cœur gelé. Faiblesse ou force, te voilà, c'est la force. Tu ne sais ni où tu vas, ni pourquoi tu vas. Entre partout, réponds à tout. On ne te tuera pas plus que si tu étais cadavre. Au matin, j'avais le regard si perdu et la contenance si morte que ceux que j'ai rencontrés ne m'ont peut-être pas vu. Dans les villes, la boue m'apparaissait soudainement rouge et noire, comme une glace quand la lampe circule dans la chambre voisine, comme un trésor dans la forêt. Bonne chance! Criais-je, et je voyais une mer de flammes et de fumée au ciel, et à gauche, à droite, toutes les richesses flambant comme un milliard de tonnerres. Des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux-rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus au poteau de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteur de blé flamand ou de coton anglais. Quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi, l'autre hiver plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus. Et les péninsules des marées n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a baigné mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleurs éternels des victimes. Dis-lui, sans regretter, des falots. Plus douce qu'aux enfants, la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra la coque de sapin, et des taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors,
dans le problème de la mer. Amphitheatre et lactissant, dévorant les azures verts où flottaient son blé, mais ravi, un oignon pensif parfois descend. Teignant tout à coup des bleuités, réveillant pelant sous les retirements du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que mon lit. Du fauve renouveau, oh cité douloureuse, oh cité quasi morte, la tête et les deux seins jetés vers l'avenir, ouvrant sur ta pâleur ces milliards de portes, cité que le passé sombre pourrait bénir, quand remédiatisé pour les immortels.
immense peine. Tu revois donc la vie effroyable. Tu sens sourdre le flux des vers livides en tes veines et sur ton clair amour rôder les doigts glaçants. Et ça n'est pas mauvais. Les vers livides ne gêneront pas plus ton souffle de progrès que les strix n'éteignaient l'œil des cariatides ou des pleurs d'or astral tombaient des bleus degrés. Le bras sur un marteau gigantesque, effrayant d'ivresse et de grandeur, le front vaste, riant comme un clairon d'airain avec toute sa bouche, et prenant ce gros-là dans son regard farouche. Le forgeron parlait à Louis XVI un jour que le peuple était là, se tordant tout autour et sur les lambris d'or traînant sa veste sale. Or, le bon roi, debout sur son ventre, était pâle. Pâle comme un vaincu qu'on prend pour le gibet et soumis comme un chien. Jamais ne rejamais, car ce maraud de forge aux énormes épaules lui disait de vieux mots et des choses si drôles que cela l'empoignait au front comme cela. Monsieur, nous chantions tralala et nous piquions les bœufs vers les sillons des autres. Le chanoine au soleil filait des pattes nôtres sur des chapelets clairs grenés de pièces d'or. Le seigneur à cheval passait sonnant du corps et l'un avec la hare, l'autre avec la cravache nous fouaillait. Et bêté, comme des yeux de vache, nos yeux ne pleuraient pas. Nous allions. Et quand nous avions mis le pays en sillon, quand nous avions laissé dans cette terre noire un peu de notre chair, nous avions un pourboire. On nous faisait flamber nos taudis dans la nuit. Nos petits faisaient un gâteau fort bien cuit. Je te dis mes bêtises, c'est entre nous, j'admets que tu me contredises. Or, n'est-ce pas joyeux de voir, au mois de juin, dans les granges, entrer des voitures de foin énormes, de sentir l'odeur de ce qui pousse, des vergers quand il pleut un peu, de l'herbe rousse, de voir des blés, des épis pleins de grains, de penser
penser que cela prépare bien du pain. Oh, plus fort. On irait au fourneau qui s'allume, chanter joyeusement en martelant l'enclume, si l'on était certain de pouvoir prendre un peu, étant homme à la fin, de ce que donne Dieu. Ensemence ma terre. Que l'on arrive encore, quand ce serait la guerre, me prendre mon garçon comme cela chez moi. Moi, je serais un homme, et toi, tu serais roi. Tu me dirais, je veux. Tu vois bien, c'est stupide. Tu crois que j'aime voir ta baraque splendide, tes officiers dorés, tes mille chenapans, tes pattes semblent bâtards tournant comme des pans. Ils ont rempli ton lit de l'odeur de nos filles et de petits billets pour nous mettre aux Bastilles. Et nous dirons, Seigneur, les pauvres à genoux, nous dorerons ton Louvre en donnant nos gros sous. Et tu te saouleras, tu feras belle fête, et ces messieurs riront les reins sur notre tête. Quelques tailles, puis se boucher le nez quand nous marchons près d'eux,
nos doux représentants qui nous trouvent crasseux. C'est très bien. Pour ne rien redouter, rien que les baïonnettes, c'est très bien. Foin de leurs tabatières à sornettes, nous en avons assez, là, de ces cerveaux plats et de ces ventres dieux. Ce sont là les plats que tu nous sers, bourgeois, quand nous sommes féroces, quand nous brisons déjà les sceptres et les crosses. Ouvriers,
sommes pour les grands temps nouveaux où l'on voudra savoir où l'homme forgera du matin jusqu'au soir, chasseur des grands effets, chasseur des grandes causes, où, lentement vainqueur, il tentera les choses et montera surtout comme sur un cheval. Oh, splendide lueur des forges, plus de mal, plus. Ce qu'on ne sait pas, c'est peut-être terrible. Nous sommes nos marteaux en main, passons au crime tout ce que nous savons, puis, frères, en avant! Nous faisons quelquefois ce grand rêve émouvant de vivre simplement, ardemment, sans rien dire de mauvais, travaillant sous l'auguste sourire d'une femme qu'on aime avec un noble amour. Et l'on travaillerait fièrement tout le jour, écoutant le devoir comme un clairon qui sonne, et l'on se sentirait très heureux. Et personne, oh, personne, surtout, ne vous ferait ployer. On aurait un fusil au-dessus du foyer. Chiens là.